Rukiri rungiro thongi mureithire wa Meru TV rwatu inambere kwigua tukirikana kairia kiri mutambo wa Meru TV na nkirigagira ati manwethiritwe na rukiri rwega nkirigagira weekend ya kunithiritwe yagirite nkirigagira kira gintu gisasawa kinyani wataboko mbona ndi sawa mwathana amenyerete na ndithiti bwega katu inambere kwa tukiwatanagira kiri mubango wetu wa turinge ime kumathaino mwankatha igana mwankatha inyachia rukiri tukiarage mantu mwanya imari kumara na ukwenu imageni mari kumumethirito mena ukwenu kwethirito kwina mantu kathumba account ya Meru munini wa rais yethiritwe ale agao akiaragiria mantu mwanya muno ali mibaraba kaoa na kuinambere kwa akiaragiria mantu mange kathumba account ya Meru labda bure ko bubu yethirito boy ukenagie kire mantu maramonde munini wa rais Rigathi Gachagua ethiritwe akinambere kwigua akiaragiria. Anyway, kawethira bambito ni feminist wa Kimathi na ndi na ngatheti kawethiriago ngatheti ya The People Daily era tukainambere kwigua tukimira ithaga kuona marame ethiritwe magikagirwa inya ndeni ya ngatheti ino na ndiona kirengatheti ino rugono waru thituru kinengagirwa kiongo kinene sana ni mantu makonenie na kigina kana budget araikwerikana ikiumia ya kumikurukia kana ikiumia ya kumiunanga kana ya kumithondeka ikiumia ya kumiunanga kana ya kumithondeka mantuni wama ikwethiritwe kwina ndori mwanya kiria thingatiba Raila arabethiritwe bakinambere kwigwa bakimenagiria mutaratara gunthe wa finance bill kana bill ino ya kigina anara naku bethiritwe bakinambere kwa bakiria ma ajumbe utigira ati batinambere kwigwa baikurukagia finance bill ino nabona baraba Kenya kwanza batongoretwe ni chungwa na nyoro ibethiritwe bakinambere kwigwa bakithi nambere kuringira ndebe finance bill ino kengwethi nambere kwigwa ikuruka bakiwega tetheria sana muno kiri Kenya na muno kuri gukiria uchumi arabethiritwe bakiuga watu kautie na finance bill kana finance bill eno ya utweka etikuruka basi itakuga ati Kenya ikainambere kwegua thina niene na muno ntu gutioneka mbecha kuthondeka barabara gutioneka na mbecha cia kurutha mantu mara mangi monde kana mantu maki maendeleo nontu finance bill eno yithiritwe igi target kana ikibanga nubura ukiwa kwina mbecha kugana kiri kuthondeka mantu tamamu inko na NPSC officials bethiritwe bakinambere kwegwa bagiaga ukaria nyuma yao kuinambere kwegwa bena nkuyeni na kome ndio na indatire chithiritwe kinambere kwikiandikagirwa mwiri wa mu missionary ora wathie nambere kwegwa kiuraga nwonekanite nkari nira yethiritwe ibite kwina mwiri wa muntu wa miaka 39 wa kumana Brazil na ora ni mu missionary ora thie nambere kwegwa akiripota wakana kithi nambere kwegwa akirikana na urite na thie nambere kwithirwa akionekana muthenya kana mwiri wake no thie nambere kukionekana muthenya wa Aramisi na ara mwiri uyu wari nkari ni ibite na nkarire kwirikana yatigitwe ibite about 10 kilometers from his workstation ebantu a kilomita 10 kumara arutagira ngugi na biore ndi bethiritwe bikinambere kwegua bikiambagiria kurwa na ata wakarikire kombiko kaya kwegua ikwina antu ari na grudge nabo bainambere kwa bakimuruta kana what exactly happened kuririkana Francisco Antonio ethiritwe kinambere kwegua kana nuareta wa Francis Antonio ethiritwe mu missionary na ara ethiritwe kinambere kwegua eroga minita kanisa ya utawala na ara Nairobi na ara ethiritwe kinambere kwegua akana na athia nambere kwegua kiripotwa kuura June muwanja na mwekuru wake
athie na mbere kwigua akireport mukuru uyu wake na ethiritwe akiuraga igono waru wikiritwo korito sana kiri karatati-ini gaka gatwiri murithiri wa Meru TV ukaina mbere kwigua ukiguragira ngatheti ino ukebona karatati-ini gatuga na karatati-ini gatuna ndiona kwina mutaratara uria wa kurwana nchobi ndege ni watho wa kurwana nchobi muno kiri mbeu mbithi bara bethiritwe bakinyunyaga nchobi na kurira nchobini kwina mutaratara uria uragwithiritwo kina mbere kwigua gitumika na arante cia Kajiado wa utegira ati nchobi ino ikuina mbere kwigua yikandana wa nachio na ndiona nkurukia mbeu mbithi 50 na kinya barani antu arume na kinya yakuru ibethiritwe bakina mbere kwigua bakiona kanya gakuina mbere kwigua bakithungira mantuni mautea nara bethiritwe bakina mbere kwigua bakirutha mantu mwanya muno mantu makonenie na wakarangi mantu makonenie na uthongi mantu makonenie na we mantu mautea art nara maili 47 town nara Kajiado West sub county na kuririkana mubango uyu withiritwo kina mbere kwigua ugitwa the art town ora withiritwo kina mbere kwigua ukitigira ati mbeu mbithi baba ibakuina mbere kwigua bagichenchaia kumania na mantu mara bethiritwe bakirutha mantu maurebi na bara bangi bethiritwe batena ngui at least gutigira ati tumantu tutu tukuba keep busy na muno nkuruki iba kuma onyuini bobo anchobi kwina guntu nderegiru by the way nti Mount Kenya wenu I think so ndegwa ati kwina antu bethiritwe bakina mbere kwigua baki rugagira mbeu mbithi chubu soup chubu bakathinja bakarugira mbeu mbithi chubu na tumatumbo bantu ako ikonyo nchobi mbeu mbithi baba bethiritwe bakinyunya nchobi nambi bagetwa bakaya bagatinda kupewa guidance and counseling bagakundwe kombe ya chubu bakarumwe tunyama tumataro kidogo na bakaina mbere kwigua bagitara wa bura kwagirite ngwetigite umubango toyo wina antesha Kakamega lakini wewe Kakamega na mbeu mbithi baba na bethiritwe bakina mbere ko bakithungagia mantuni mautea art kwirembesha kwa karangi kutuma na tunyamu tungita tura tunyamu wetwa twa hat kengo utigira ati bakuina mbere kwigua bakiumaga thukuni bobobo wa nchobi na mantu mangi mara matagirite first lady na mubango wa gutigira ati miti million ikuina mbere kwigua kiandawa first lady Rachel Ruto nethiritwe kina mbere kwigua akitariria wendekithie bwake bwa kwagirithia diera na augite ati mworoto wake ni gutigira ati miti nkurukia million ikuina mbere kwigua kiandawa na arante chia Kaptagat water tower in Elgeyo Marakwet na gugite arenda miti kurukia million imwe ithina mbere kwigua kiandawa akengotigira ati rera na ririko ina mbere kwigua ariki agagira kuringana na first lady ethiritwe ki first lady na ubichi yake ethiritwe bakina mbere kwa bakiwatanagira kiri mashukuru mwanya kiri wandi bwamiti na muno nkuruki kengo kuina mbere kwigua bakiwatanagira kana tanjire emwe ya kuoneria aritwa umuhimu bwa kwagirithia rera mutaratara uyu mwankatha inu turi nwithiritwe gikinyaniria miti 400 mandetwe miti 400 mandetwe na arante chewa Sinigishu Elgeyo Marakwet na watersheds kendo gutigira ati rera iri kuina mbere kwarekiagagira na muno nkurukitiri erake ta kuthina mbere kwigua rekithondekaga bira bitu thiurukirite karatati ni gatuna kirengathiti no ya The People Daily murithiri wa Meru TV ni arankuona arakwethiritwe kwina mugaukano wa thingati baruto kirimantu makonenie na kigina kana kirimantu makonenie na ogoti mubango wa ogoti kwethiritwe kwina antu
kinya ruterero rwa raisi bara bethiritwe bakinambere kwe bakibingaga sana mantu mama konenie na ugoti muno bobo gwetwa house levy bobo agotigira ati antu bakugitwa 3% na ikengo utigira ati nyomba ikuinambere kwiwigia kawa kuririkana kwina mugaukano wethiritwe kionekana kiribamo ba jumbe ba Rais William Ruto ora ni mutongoro wa Kenya Kwanza kiri mantu makonenie na finance bill ya 2023-2024 na arende report ino yethiritwe kirigiro kwigiro methani na kuinambere kwigwa ikiraithagirwa bwega ni committee ya National Assembly neka inambere kwigwa kiruthantheto ino a member ba committee ino bara era yethiritwe kinambere kwithirwa igitwika chaired kana gitongorerwa ni Molo MP Kimani Ikuria weekend bathie nambere kwigwa bakiaragiria ndikibandheto na bauga ibethiritwe bakendekithia maugaruruku kuinambere kwa makiruthagirwa finance bill ino na arabethiritwe bakiromba akenya kuthinambere kwigwa abena weteri nontu mantu makainambere kwigwa makiagagira committee ino ikainambere kwigwa egitebo report yayo ya muthia kiri bunge muthenya waru kiri report ya muthia kainambere kwigwa gitwika tabled muthenya waru ntugochiere nyuma ni kana ntugochiere nyuma ya report ino inambere kwigwa igitwika tabled Treasury na National Planning Cabinet Secretary Njuguna Ndungu bakainambere kwigwa bakithomaga statement ya budget na bakamithomera na ara National Assembly committee ya Kuria ikainambere kwigwa ikireceivega over 1,000 submissions with a majority rejection. Some of the proposals in the bill, including plan to deduct up to 2,500 from formal sector employee and a similar amount from their employees for housing fund. Kuririkana ati mwankatha inu turi kwithiritwe kwina antu mwanya bara bethiritwe bakinambere kwigwa bakireganaga na mantu mama finance bill na muno nkuru kimara bethiritwe makinambere kwa makireganwa namo ni mantu mama konenie na mbechi ni kugitwa ini kwirikana ati irigitwa chewo save kana chewo save ra labda kaiyotumira baadaye na kwina inya ino ngechia mantu ma house levy house levy yachithiritwe kinyachio ikiregano na chobonene sana akenya baingi balirikana ibethiritwe bakiregana na ndeto ino no indi lakini kukurekana ati kombika gukaruthirwa maugaruruku maganona kiri finance bill ino kengo utigira ati Kenya ati nambara kwigwa bakinyirikaga anene karatati ni gato 5 ndiona leaders want MP arrested over attack toguriwa kwenda mujumbe inambere kwigwa gikagirwa nkono ninuntu bwa watak nuntu bwa kwithuka attack ni twetana gicunku watak ko kuririkana ri over 20 MCA kana nkurukia ma MCA 20 kumanara Kisii muthenya wegoro ibethiritwe ibakwenda kuwatwa kwa South Muriganyo MP Mugirango iba kwenda kuwatwa kwa mujumbe wa Mugirango South MP Silvanus Osoro ora kwerekana accusing him kana ora bethiritwe bakinambere kwa bakimumenagiria nontu bwa kuthinambere kwigwa aki sponsor kana akithinambere kwithirwa agitetheria akuona ati kwina urethiritwe kinambere kwa sponsor kiri mantu makonenie na mbithuko mbithuko mirochi mbithukaniro na mantu mauma koni na mawamba kuringana na ma MCA baba kuringana na ma MCA baba bethiritwe bakenda thirikari thinambere kwigwa igitumagira watho
na banenkanirite mathaa 24 agutigira ati ntu bobo kuina mbere kwabwe kinyanagirwa na mujumbe oyo kuina mbere kwigwa akithukagirwa matagaria makiwatho batongorere ni Kisii Deputy Governor Robert Monda MCA baba betherete wakina mbere kwigwa bonde kumaroterwa Azimio na Kenya Kwanza Coalition bakimeneria thirikari nonto bwa gutigira ati mantu mima kuthina mbere kwigwa magikarika ntere ino na gutina atua no ere kuba kuthukia na wale aziba kumenya imbi yoyo ngo yithiritwe kithina mbere ntere ino na no we ethiritwe agi facilitate mantu mamu. Aya gatuthi karatati gatuthanthatu bado twikire ngatheti ino ya The People Daily muraithiri wa Meru TV. Ndio na mantu makone na mishara imethiritwe makina mbere kwa makiaragirwa gaugo ara nkamo mwanya chithiritwe kina mbere kwikiragira mantu ma mishara na bora andiko baba batiri kuina mbere kwigwa bakiona mishara yona mantu mai kathumba makoni na mishara kuina mantu makone ni naambia gakaratati ni gwakaga tuthanthatu. Senators want SRC out of scrapping one reps salaries. Senators bakwenda SRC no nerera ithagiri mantu makone think na mishara bakwenda thina mbere kwigwa kirutaruta mantu ni ma ward representatives. Okay, karatati ni kama wanja kena mantu ma Kenya offers 300 pieces for Djibouti to Standi locally. Kenya nethiritwe kina mbere kwikene nkanagira guntu 300 nara antu bakumanthura Djibouti bakaina mbere kwa bakithomaga tu ka withire ni karatati ni kama wanja kena riboti ino. Karatati ni gatugana karatati gatunana ndio nagana kokena mantu ma Kuria accuses Kenya Kwanza of plot to kill democracy. Kuria nethiritwe kina mbere kwigwa kimenagiria Kenya Kwanza nontu bwa kubanga kuraga democracy eno. Aya kuririkana ri tikuria ni Karua no ethiritwe kina mbere kwigwa kimenagiria Kenya Kwanza. Karua no ethiritwe kina mbere kwigwa akimenagiria Kenya Kwanza ni NAK Kenya leader Mother Karua na ethiritwe kina mbere kwigwa akira Kenya Kwanza kana utongore bwa Kenya Kwanza ati ndiguru ino etithi na mbere kwigwa gichokaga kairi kiri single party status ekitiri na mbere kwigwa gichokaga ara kwari kabere mantu magutwika ati ndiguru tongoreretwe ni kiama kimwe ara watwika kiama ekwikyo gitongoretie na gutie na kiama kingi kibatiri kwigwa kiri ndiguru gutie kiama kingi kibatiri kwigwa kirio kiama ikimwe. Karua na ethiritwe kina mbere kwigwa kiregana ndetu na kuwa Kenya itichokagu agutwika kiama kimwe akikiriogo ara kuringana Karua ethiritwe kiuga ati Kenya Kwanza yethiritwe yina mariome yethiritwe yina kubanga ni yethiritwe yina mantu matakwereka hapa na pale nini namna hii kengotigira ati mutaratara uyu wa kiama kimwe ukuthina mbere kwigwa ugichokagira na ethiritwe kina mbere kwigwa kimenagiria the ruling party nontu bwa kugeria kuraga democracy na ara ethiritwe kina mbere kwigwa agipoach kana na ara bethiritwe kina mbere kwa bechwanaga na antu baba eruterwa opposition kengo gutigira ati bechwana na antu baba ri opposition kengo gutigira ati gutiina guma bwa inambere kwa bukimenyeka kaba kuina mbere kwigwa bakithukagia kinya antu baraba kubatira kwigwa bakiaragia guma antu baraba kubatira kwigwa bagikoswaga thirikari kuona ati bakuina mbere kwigwa bakibathukagia araragia na aranteshia Maina village na ara Nyahururu weekend kiri madhiko mafoma Nyahururu deputy major Jona Gishero Munga madhikoni ma deputy major Johana Gishero Munga inwara aragende tu ino kiugate Kenya Kwanza na ithiritwe kina mbere kwigwa ikiendaga gucokia ndiguru ino yetu na nyuma muno nkuruki kinyama antu makoneni na Abel na ithiritwe kimenagiria mantu makoneni na ogoti ara ithiritwe kiugate
Mukenya atiri na mbere kwigwa kibombagira kiri ugoti bora bwithirite bugikagiro na it's a high time thirikari nikubatira kwigwende kirutanagiria kengo gutigira ati nikubatira kwigwa kirutanagiria kengo gutigira ati Mukenya ati athi na mbere kwigwa kibithagira bantu ara atagirite. Kakamega kaina mbere kwithirwa egi hostaga sugar sector talks kana rwari rukonenie na shukari. Kakamega County Government ni kubangania conference kana kiyodorano kia amwe ya kuina mbere kwekera gire mathina mara methirite makirumagira shukari mantu mara methirite makirumagira mantu makoni biwa na mantu mangi tamara ara kwirikana ati shukari niyo yethiritwe iri mutiranyani wa guntuku urayeta wahuti wa mugongo niyo yethiritwe mutiranyani wa guntuku na kwa gwende mwanka kagitania ka shukari ni yethiritwe kina mbere kwigwa kana industry ithondeka shukari icithiritwe kina mbere kwithirwa ikirikana na mathina mwanya arimi na mantu mangi tamara muno na arantechia mumias na nzoia ikwethiritwe kwina mathina mamu methiritwe makimana mbere kwa makionekanaga kiri arimi bakimera giki gia kiugwa nontu ingi kyo kimera kinene kithia na mbere kwigwa gikithondekaga shukari ino na kuririkana rwari uru rukaina mbere kwa rukiaragire mantu kathomba na kombeka rukewa rwina matunda kana rwaciara matunda na arimi bakiobena gantu akugwirirwa kumania na rwari ruru arende kombeka kwiwa wechwa wa njira kana ntaira ya gukandana mathina mara methiritwe makionekanaga kiri kimera giki. Kwina rugono ruria nkona bora antu bethiritwe bakina mbere kwigwa bakitwikaga ibakutharekirwo ni nyamu cia mwitu. Some farmers whose crop were destroyed by animals have earned to wait for years to get state compensation. Abara bethiritwe bakina mbere kwa bakenyangagirwa imera biago ni nyamu cia mwitu muno nyamu teira njogu wonto mwanya bethiritwe bakina mbere ndiko bagetagira bakagita karaya sana thirikari yithirwa ikibaliaga kudirikana. One moonless night in May 2016, and of marauding elephants from Tsavo East National Park rendered joined Bias Farm in Sagala, Voi Sub-County. Kwina rugono nchambeno yekumana anantere chia Voi rwethiritwe rukiandikagirwa ari kwerekana mwankani wa 2016 nwathie na mbere kwigwa akitharikagirwa ni njogu ino na china mbere kwa kimwenyangagiria ndethie chiake china tendethie china mbere kwa kimwenyangagiria imerabi yake birio mpempe mbocho munya mwere na imerabi ngitubira ara rukire agiukira athie na mbere kwigwa akithira mundu uyu wake ukarita kieni kuringana bora wethiritwe gitumurawa gutumurwa ni njogu wakariuta kieni kuringana bora wathiritwe kina mbere kwigwa ugitumurwa ni nyamu ino kana ukithina mbere kwigwa ugitumurawa ni njogu ino. Untuburende bwatemiria mwankai na mbere kwa kiringa riboti kirero angiro kurithira nyamu cia miito KWS na kuma kagitania ku mutaratara wa kuona justice kana mutaratara wa kuona uma kiri mantu mama wethiritwe uthiite na mbere na kagitania kana wathiite na mbere kwigwende agetagira kengo kuona ati akwithirwa akiri awa kumania na ndari kuinoje ciathie na mbere kwigwa ikiruthekaga. Karatati ni gakenda ni mantu makoneni na advert iriagao mantu makoneni na urimi na mantu mangitamara. Karatati ni ga 10 karatati ga 10 kwina mbica ya katuni iriagao nkuona uyu ndiona iki katuni ino ndiona uyu ta Raila achuretie Kenya wardrobe kana na amgu ichuragwa na nkuona taka achuretie Kenya alafu na muchumeno itaka kwenda kugita ntikomenya na mbica ya katuni ira uyu kweri kana katuni yakamenyaga katuni yakandeona tuema wewe ntikubitia na yakirita kiovaro wago alafu mbere ya uko ina kabaka karaithete akiuga
kakiugaga ati nikagitaga Kenya, nikagitaga kiramu Kenya kwigua kionaga kingenyoro giake kia ugai bwa nthiguru ya Kenya, ikagitaga kiramu Kenya kwigua kionaga ugai bwa kingenyoro gia share kana kia rugai rwake rwa Kenya. Kwina mantu mama SGL electric timely mantu mama awendekithia bwa SGL chira chia mwanki na mantu mangi tamara idwari rwithiritwo kiaragirwaga ugu gato thikaratati-ini ga 12 tuone mbio yethiritwe kiandika go karatati-ini aka karatati-ini gaka ga 12 aya hii ndio na fair predictable tax policy will stimulate growth. Kuririkana ati mantu makoneni na ugoti bora kira muntu akumba kuria bukaina mbere kwibugitigagira ati kwina gukura bukaina mbere kwibugitigagira ati kwina gukura kiri mantu makoneni na nthiguru ino yetu ya Kenya. Kuririkana bantu aronthe ukathi a Kenya muringo gunthe wa nthiguru ibethiritwe bakina mbere kwa bakiaragiria kana bakina mbere kwigwa bakiramika nuntu bwa ganto ka ugoti anthiguru ni ya Kenya. Ugoti ibwethiritwe buri topic ira nene kana ibwethiritwe buri untu bwa bunene bwethiritwe bukina mbere kwigwa bukiaragirwa. Ugoti bwethiritwe bugitwika gintu kinene sana ya kuina mbere kwa gikiaragirwa nuntu akira mu Kenya ari mantu makonie na ugoti bwethiritwe kina mbere kwigwa kionania kuria kwanirwo wake kumania na ugoti buri iguru bwethiritwe kina mbere kwigwa kionanagia kuria kwanirwo kumania na ugoti buri iguru. A Kenya ibethiritwe bakina mbere kwigwa bakionanagia kuria kwanirwa na baingi bakirea kuerewa kiri mantu makoneni na mubango wa thirikari wa kuongera ugoti kuria kwanirwo kwethiritwe kina mbere kwigua gugitema baingi bethiro bakiorotagira biara kiri thirikari muno arabethiritwe bakimeneria mutongoria wa mugongo Ndagitari William Samoei Ruto nuntu bwa kwigua ari mutongoria murongo nuntu bwa mantu maramonthe athie na mbere kwigua kiri kana kigaga kagita kara aromba kura eti nyumia kagitakaga nao tukaruthao nyumia kagitakaga nao tukaruthao mantu mara makwirikana ati imantu maurongo mwanke munthi turi baingi bethiritwe bakiuga kinya wikira irio kanywa kinya kuthina mbere kwiwa wina meals ithatu kwiwa wina irio bithatu nwita kuga kuria rukiri thaa 6 na ogoro baingi iba kuremwa ni irio bibi. Whereas bobo goti bukoina mbere kwa bokiongagirwa baingi bariuria tiriri ugakarwata ka atongore bakwenda antu bao bakua kana nata kwina mantu matakwereka marantu bethiritwe bakiuragia ukakwegua irio bithatu rukire thaa 6 na ogoro ibikurema watweka labda gakinyagito kurukire meal imwe maybe ya thaa 7 na ibobo goti na ubukoina mbere kwa bokiongerawa ngarama otorere ninu netitie na ata wakarika kagita gaka imiankega nona yeyiteri kaugatuka kira muntu akoina mbere kwegua agikuya kana ata wakarika ibiure bya bithiritwe bina Kenya by the way bakiaragiria mantu makoneni na ugoti na kurea kwanirwa kwao kumania na mibango ya thirikari yithiritwe kina mbere kwegua jigete. Karatati ya 13 ni mantu makoneni na from local stories to global uncover the vibrant mantu makoneni na Africa mantu makwariria ngonire chithiritwe giukarikana ukwenu maturani mwanka ngonire chithiritwe kina mbere kwigikarikaga international ira chithiritwe kina mbere kwigwa ikiaragirwa. Karatati ya 14 mantu makoneni na KEMSA imethiritwe makina mbere kwa makiaragirwa aga ugu karatati ni wa kabado nonkwana
mantu makoneni na ugima bwa mwiri kinyabu methiritwe makiaragirwe na ara mwingi withiritwe ukiuria kuina mbere kwigua ukimenyera na muno nkuruki gutigira atiri gutigira ati bakoina mbere kwigua kana Kenya bakuthina mbere kwigua bakithingatagira kana bakiriyaga irio birabi kaina mbere kwebi debia kiguni mereni yago. Kenyans have been challenged to adopt healthy lifestyle that will not expose them to non-communicable diseases. Akenya bethiritu kana Akenya bethiritu bakiurwa gutigira ati iba kuthingatira mukarie na wakutwika ati bakuria irio bira bitakina mbere kwegua abikebatiga owatini bwa kwegua bari na mirimu enu na communicable diseases thia na mbere kwegua ikiwataga mwingi nera yithiritwe ri mpanga enene aga nthiguruni na arende nkuruki bethiritwe kana mwingi wethiritwe kurugutigira ati nukwimenyera sana na kuririkana ati ndiroka ina mbere kwegua ugitigagira ati nukuria bwega ndiroka ina mbere kutigira ati nukunywa into biega maybe kagitakaro kunywa ruoje nukunywa ruiru theru nukuria irio biega labda bitena maguta muno kana we irio birabi kubatira kwegua bikire yawa irio birabi kubatira kwegua bigiwe kagira kainya mwiri ukaina mbere kwegua ugituraga maisha mega other than kwegua kire yawa kirokethera no kuria nini utikwenda kwerewa imbio kuria utikwenda kwerewa na ata ukari na expert bethiritwe bakina mbere kwegua bakiaragia ndeto ino chikonenie na mirire ega ya irio kengotigira ati mantu marisa sawa. Mantu mari kumangi nkuona maria mantu mankuona maria ni mantu makali wogu gatuthi karatati ya 15 karatati ya 15 ni yarankuona mantu makoneni na biashara mantu makoneni na biashara mo methiritwe makiandikagirwa kana magikagirwa ulitwaga arankuona World Bank kana bankira ya kinthiguru ikithina mbere kwigua kilift mantu Central Bank Forex reserve to safety mantu baithiritu bakina mbere kwa bakiwatanagira na Central Bank kengotigira ati ibakwaririe mantu makoni na kigina na guchwa njira mbandara cheutigira ati mantu marisa sawa muno mantu mama kigina ndiona chiringi ya Kenya nethiritu kina mbere kwigua kiamukagira gukirwa kunene nyuma ya kuthina mbere kwegua kiamukira billion imwe na ara shiringi gana rimwe 39 kathantu kana ira ni shiringi billion igana rimwe 30 okay Kenya yethiritu kina mbere kwe kiamukira dola billion imwe dola billion imwe ile itambeje cha Kenya ngiri igana billion igana 39 kathanta ithatu yes na ara kurekana mbeca ino ikaina mbere kwigiteithagiria sana anene ndigiro ya Kenya na muno nkuruki kumiringa njeki gutigira ati niko ina mbere kwigwa yukagira na kurutha bwega untu bobu ethiritwe bukina mbere kwigwa kionekanaga na arende uchinchani bobu ambecha bwethiritwe bukina mbere kwigwa abugeuka ukagira na gutwika ibu kwendekana sana nokagitania ka ndiguro no yetu yethiritwe kina mbere kwigwa iri watini bwa uchumi butagirite tukono rwaro ethiritwe tukiandikagirwa anene ndeni ya karatati ga 15 karatati ga 16 murithiire wa Meru TV na ko kinyako kaena ngono iriaga ngono chia mbinde ona ne ngono chia biashara kinyecho baraba ethiritwe bakina mbere kwa bagipatinaga kana bakiwatanagira kire mantu mabiashara gukiri biashara na mantu mangitamara imunkona mathiete na mbere kwigwa makiandikagirwa kana magikagirwaga murithiria wa Meru TV mantu kathumba mantu kithumba maramethiritwe makina mbere kwigwa mekiritwe aga ukamagaruka ukagura
ngatheti ino kaina mbere kwigwa kionaga ndeto ino cionthe kretati ya 17 ni mantu makonenie na world news kana ni mantu makonenie na ndeto cia kinthiguru ara nkuonendi Africa campaigners renew call for slum upgrade to spark growth ringi siasa baga nthiguru ni hibethiri tubakina mbere kwigwa bakiarne kengotigira nthiguru no kana Africa ngima ikuthina mbere kwigwa iri na ukura kwega mirandi ya kiuthina mbere na mantu mangite mara makaina mbere kwigwa mai makiguni kiri nthiguru Manya Trump ari akaratati ni gaga 17 arethiritwe kina mbere kwigwa kiariru na kiuga ne banga netie kiri ithurano binene bia nthiguru ino yago na kiuga kegwari ndebeni bebange akegwa agichwaga utongoria bwa nthiguru ino karatati ya 19 18 murithire Meru TV bado ndio ni mantu makonenie na mental health matters. Mental health matters ni mumaithire tumakeragirwa kama mantu makonenie na mirimo ya kimathuganio kana tumite ogu mantu maithire tumakina mbere kwa makeragirwa ara kuorekana ati kwaria kwibaria na ibwega baithio ukaina mbere kwa kibaragia kagita kara wina mantu kathomba maukwinyĩria kagita kara wina stress guchumbura kagita kara ukurikana challenges cia kurigaria mutureni wa bwe ukaina mbere kwa kiaragia by the way mantu mamonthe kengombi kengotigira ati ugutethwa nuntu rira webaria ukaina mbere kwa ugitethagwa rira webaria ukathina mbere kwa ri ukionaga muntu ugutetheire usolve thina ino ciaku nuntu thina mbingi cia kimathuganio chithire tukina mbere kwithirwa kana ikithina mbere kwigicangagirwa sana na muntu kwigwa kiwata wa thina for example ukaina mbere kwigwa wina thina maybe na mukuru waku ukawa wina thina na aciari baku ukawa wina thina na mwekuru waku ukawa wina thina na girlfriend waku na mantu mangite mara lakini watuika mantu mama uri makurukira wenka utikwenda kumalia imantu mau guchumbura maikara mayo guchumburaga imantu mau kara mayo guchumburaga mau kuinyeria mau kunenkera stress kagita kara stress ikambirio ku watu stress muthia kewo ke watu wani thina cia mathugani na ekeweri too late kagitania ku kwewa gitethwa lakini ria onto boy nambere kwa gwe kumagira onto boy nambere kwa gwe kunogagia kiongo onto boy nambere kwa gwe karata abo kwenda kunenkera stress no kubatara kwigwa ukiaragia onto bobo kengo utetheka mumeru nwe augire aria utetheke aria utetheke barie ugembie nwe guchumbura kengo kaina mbere kwigwa ukionaga antu bao kwariria kuririkana antu bethiritwe bakiona onto bobo ibomu bwa kwaria mantu mara methiritwe makina mbere kwa makibaru magira antu bethiritwe bakionaga buri onto bomu sana kuthina mbere kwa bakiumburaga mantu mara methiritwe makina mbere kwigwa makibaru magira muno kiri mantu makone kumania na status ciago tende ukauga labda go we mujumbe utikwenda kwaria ndeto ciaku labda ile ciugo chumbura labda mwekoro waku na ugutura utikwenda kwaria antu baga kuona ata waina mbe ko kera gendeto ino wikara nonto chumbura okay watu stress okay watu depression ogekua antu bakeya bakira mushere ukithikwa na antu bakuriganiria ibwe okebaria muraithiri Meru TV kuririkana antu bengi bathia nambere kwa bakithagira buri onto bomu kuina mbere kwa bakeraga mantu mama barumerite muno kinya workmate kana colleagues baongo geni batina mbere kwa bakibaira ndeto ino kana kinya antu baba karibu sana pameji yago onto burabuthia nambere kwa bukithema mental health ekaina mbere kwigwa ekiringithagwa kwegwa wina thina ya meciria thina ya murimu wa meciria kana wa mathuganio no ntu bwethiritwe bukina mbere kwa gwitiga antu baingi sana batete utoro bwao antu baingi sana ibakwite kumania na thina ya murimu wa mathugania antu baingi sana ibethiritwe bagikua kumania na murimu kana mirimo ino ya mathugania
na bakwite kana bethiritu bakikua nuntu bwambi bethiritu bakina mbere kwigwa bakindini no baina mbere kwa bae tutethagirira na mathugani no baina mbere kwa kinya bae turombagira na bantu mangitamara na bo barabatari ndini barabatari ya tronisha kana barabatari ndini ntikumenya wa karatu lakini kinya bio kwina antu bamuji bakaribu sana barabomba kwina mbere kwa bokeragia gatu ina mbere kwa tukiwatanagira amwe kengo utigira tutukuthiria thina eno ya kimathugani thina ya kimechiria ino yitawa mental health matters tukaina mbere kwa tukiriragiria mantu mama koneni na ugima bwa mathugani metu ugima bwa kiri chietu kengo tukaina mbere kwa wetu ituraga maisha mega na muno nkurukiti maisha mega ki maisha maraya karatati gatugana karatati kamirongo iri beyond the obvious mantu makonenie na mbima mankuona ukwere mantu makonenie na bado mantu makonenie na kwibaria tamunkuona